عافية من كل بلية. وإلى حضرة الحبيب سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى نوي Banten أهل سندنا إليه. وأن الله يجعل أولادنا وذريتنا من الرجال والنساء إلى يوم القيامة من عباد الله الصالحين ومن أولياء الله المتقين، من أهل الكرامة والاستقامة في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يختمنا بجاههم حسن الخاتمة بلا إله إلا الله مع اللطف والعافية. على هذه النية ولكل نية صالحة وعلى كل ما نوى به أسلافنا الصالحون وأجدادنا الصالحون، بسر النبي وبسر آل النبي وبسر وبحق كرامة سورة الفاتحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى بيته الكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإيمان. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله ربنا السلام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هو خير الأنام. اللهم صل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد مصباح الظلام وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان بعدد الليالي والأيام إلى يوم السهام. ونرجو الله تعالى بجاه النبي وآل النبي أن يختمنا بحسن الختام بلا إله إلا الله يا ذا الجلال والإكرام مع اللطف والعافية يا سلام. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, khasyiin wal khasyiat, rahimakumullah wa hafidhakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kita berbagai macam nikmat karunia, memberi kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi umat Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dan saat ini kita mendapatkan hidayah, mendapat taufik dan inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa berijtima, berkumpul di majlis ilmu dan zikir yang penuh rahmat dan barakah ini. Harapan kita besar kepada Allah, mudah-mudahan asbab kehadiran kita di tempat ini menjadikan semua dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu dosa besar, dosa kecil, terlihat, tersembunyi, diketahui dan tidak diketahui, dunia dan akhirat. Demikian pula kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, dan orang-orang yang ada hak dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Mudah-mudahan kita dan mereka ditetapkan Allah menjadi hamba Allah yang beruntung di dunia dan beruntung di akhirat, ma'al lutuf wal afiyah, hajat-hajat yang terkabul, urusan yang selalu dimudahkan, penyakit zahir, penyakit batin yang disembuhkan, dan kita semua ditetapkan Allah meraih kelak husnul khatimah indal maut dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah setelah umur yang panjang dalam kesehatan dan keafiatan yang sempurna dalam taat ibadah kepada Allah. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke haribaan pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Kita berharap bijahir Rasul wa bi haqqir Rasul wa bi hurmatir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan ditetapkan semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan, sampai hari kiamat menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fid dini wa dunya wal akhirah, dipelihara dan dijaga Allah dari bala, musibah, penyakit dan wabah serta fitnah, baik itu fitnah agama, fitnah dunia dan fitnah akhirah, ma dhahara minha wa ma batan. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita masih membicarakan mukaddimah dari kitab Nasaihul Ibad ini. Di mana pada pertemuan kali ini kita menyambung wa min asbabi husnil khatimah. Kata Imam An-Nawawi Al-Bantani Al-Jawi, setengah dari sebab-sebab kita kelak meraih husnul khatimah. Nah, ini kita berataan kaina matian. Kita berharap meraih husnul khatimah. Nah, ujar beliau ini sebab-sebab orang ini bisa meraih husnul khatimah. Kayak apa caranya? Al-muwadhabatu ala hadzad du'a. Merutinkan membaca ini doa. Nah, jadi dibaca doa ini. Nah, jadi amun ada kitabnya ini, nah ini penting. Cuma perhatiakan barisnya aja lagi. Jadi ada membaca doa ini. Nah, bila muntung kita nih ada membaca doa ini, dijaminakan oleh Imam Nawawi, kelak kita meraih husnul khatimah. Karena sidin menulis dengan data nang palit bahwa bila mengamalkan ini doa akan meraih husnul khatimah. Bahwa doa-doa itu adalah Allahumma akrim hadhil ummatal Muhammadiyata. Ya Allah, muliakanlah ini umat Rasulullah. Oh, jadi kita ini kada ada lalu di hati ini membenci umat Nabi Muhammad. Apalagi berniat jahat, apalagi hendak menghina umat Nabi Muhammad, apalagi hendak merendahkan umat Nabi Muhammad. Kada ada lalu di hadapan Allah dengan sembunyi-sembunyi tanpa pengetahuan semua umat Nabi Muhammad. Mereka itu kita doakan kemuliaan. Nah, luar biasa kalau nih. Ya Allah, muliakanlah ini umat Nabi Muhammad. Kalau inya berdagang, bagaimana kemuliaan orang berdagang? Ujung, kada rugi. Kalau inya beisi keturunan, bagaimana dia mulia sebagai umat Nabi Muhammad? Keturunannya salihin, salihat. Kalau orang ini mendapatkan musibah, bagaimana supaya dia mulia menjadi umat Nabi Muhammad? Dia bersabar. Ini karena doa kita dengan diam-diam. Dan doa bidhahril ghaib, demikian sabda Nabi, mustajab. Nang orang lain kada tahu kita berdoa lawan orang itu, maka kita ini akan mendapatkan doa malaikat. Engkau seperti itu jua. Nah, orang nang kita doakan dapat doa kita, tapi kita dapat doa malaikat. Kalau kita tanding, doa malaikat pasti kabul. Nah, kalau kita mendoakan kemuliaan kepada seluruh umat Nabi Muhammad, ujar malaikat, ikam kaya itu jua. Bukankah hidup kita bakal mulia dunia dan akhirat? Dan tidak ada kemuliaan yang paling mulia dari seorang hamba Allah ini, yaitu kecuali orang ini wafat dalam keadaan husnul khatimah. Mantap banar doa ini. Nah, aja pian mendangar barang dulu. Di dalam hati ini ada berniat nih, Handak membaca doa ini. Amunnya kada beisian kitabnya, kada beisian tulisannya, kambabang kita nih mencari siapa nang beisian kitab. Ayo tuh, tulisakan tuh. Ambilakan pulpen ikam saurang, kartas ikam saurang, bilang kada baakhlak sama sekali nusia nang ini. Bawa kartasnya, bawa pulpennya. Di dalam kartas itu lipat jua duitnya. Anu, gambar Pattimura, 1000. Ayo barang aja. Nah, minta tuh tanda. Karena apa? Karena bilanya kita ini bakurban, biasanya bila bakurban ini, aku juga sudah kurban banyak, nah, kada kawa kada tuh pang. Supaya kaya itu tuh kita, amun kada napa-napa, pulpennya urang, kartasnya urang, minta tulisakan pulang, anu, kutunggui pulang, belum magigitir urang manulis. Nah, itu biasanya kada membaca, dulahnya wapak di tawing. Nah, ini. Allahumma akrim hadhil ummatal Muhammadiyata bijamili awaidika fid darain, dengan keilokan awaidika, pengembalian engkau. Awaidika itu pengembalian engkau. Dengan keilokan pengembalian engkau, atau dengan keilokan ganjaran pahala engkau. Umat Nabi Muhammad ini sadikit baamal nang kaya habu, tapi bijamili awaidika, jadiakan amalnya itu kaina di akhirat menjadi gunung Uhud. Nah, itu bijamili awaidika jua itu. Inya nih Tuhannya sadikit banar berbuat kebajikan, balas di dunia. Balas dengan sebaik-baik balasan. Nah, umpama inya ini basadakah 1000 rupiah, balas jadi samiliar. Bijamili awaidika. Jadi kita ini berkehendak baik lawan seluruh umat Nabi Muhammad. Lewat apa? Lewat doa. Kaya apa handak kada husnul khatimah amun berdoa nang kaya ini? Bijamili awaidika, dengan keilokan pembalasan engkau atau pengembalian engkau. Kapan bijamili awaidika ini? Fid darain, di dunia dan di akhirat. Ikraman liman ja'altaha min ummati sallallahu alaihi wasallam. Sebagai sebuah kemuliaan bagi orang yang telah engkau tetapkan akan umat Nabi Muhammad itu menjadi umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untung banar kita ini jadi umat Nabi Muhammad. Banyak kalau di luar sana nih, inya hidup di era ini, inya hidup setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kada beriman lawan Nabi Muhammad. Ini sebuah kemuliaan yang perlu kita pertahankan sampai darah penghabisan, sampai napas kita terakhir. Bayangkan, Rasulullah belum lagi kita lahir sudah datang ke hadapan Allah waktu Mi'raj. Maapa Nabi ini menyampaikan salam kita kepada Allah. Allahu Akbar. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, jar Tuhan. Nabi membuat kita assalamu alaina, kami umat ini berataan ila yaumil qiyamah. Balum lahir lagi, banyunya kadada lagi kita. Diantarakan Nabi udah salam kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Wabil khusus lagi, wa ala ibadillahi shalihin, ini tadubul. Apalagi umatku nang saleh-saleh, Tuhan. Bukan ngaran saleh inilah. Tadubul deh. Uma, Tuhan udah menerima salam kita berataan. Jamaah rahmatullah Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi kita ini sudah sapuin dapat apa poinnya? Kita menjadi umat Nabi Muhammad. Dan kalau Allah sudah memberi kita yakin, seyakin-yakinnya Tuhan kada buruk sikuan. Kada buruk sikuan pang Tuhan itu. Nah, kita aja tinggal lagi memelihara sebagai umat Nabi Muhammad teh. Nah, jangan kita ini bakalahian. Jangan kita ini becakut papadaan. Hadiri majlis taklim nang perintahkan Nabi. Nah, jangan mi'rajannya aja hibak langgar. Udah pengajiannya kada. Itu menghulut ngarannya. Kenapa? Karena syaitan ini, jamaah dirahmati Allah, dia paling hobi manunjul umat Nabi Muhammad ini supaya jadi ahli ibadah. Karena bila orang itu abid nyaman, digelincirakan. Bila abid ini dimasukakannya ahli ibadah. Kan kita maulitan, kita mi'ratan, itu hanya abid makamnya. Karena di situ hanya beribadah. Tapi kalau pengajian seperti ini, kita jadi alim. Nah, setan mahambarakan ke hati kita. Kada bergairah kita. Malah bisa pahit kita. Kenapa? Karena bila kita jadi orang alim, jadi musuh setan. Kalau orang abid, bisa jadi kawannya. Diandakinya ujub, diandakinya sombong, diandakinya rasa salamat, diandakinya orang lain masuk neraka berataan. Kan kayak itu tuh, abid gini. Nah, kalau alim, guringnya aja setan takutan. Dan kita jadi hamba Allah nang alim, nang amil berataan. Nah, makanya bila pengajian tuh pasti sedikit usianya. Tapi bila ini bemimi'ratan, bila haulan, bila manakiban, oh, bagulung-gulung manusia. Karena kelasnya hanya abid, bukan alim. Ini masyarakat harus paham. Jadi kada usah dihibatakan himat-himat, maju luar biasa manusianya. Nang kita hibatakan itu mak luar biasa manusianya, seperti kita hadir pada pengajian saat ini. Ini nah, alim jadi kita, hendak kita dapat husnul khatimah. Sabuting doanya nah. Nah, kita baca nah, tanda kita ini hendak husnul khatimah berataan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma akrim hadhil ummatal Muhammadiyah bijamili awaidika fid darain ikraman liman ja'altaha min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Sebuting itu dihafal doanya. Allahumma akrim hadhil ummatal Muhammadiyata bijamili awaidika. Bijamil. Jadi kita berharap orang umat Nabi Muhammad ganal kena pahalanya. Apabila fid darain, jangan hanya di dunia, tapi sampai akhirat. Ikraman liman ja'altaha min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Satu. Wa minha, setengahnya lagi, sebab-sebab kita ini husnul khatimah bila kita mengakali doa ini. Nah, apabila mengakali doa ini, kalau tadi terserah, nah, Allahumma akrim hadhil ummatal Muhammadiyata bijamili awaidika. Nah, itu fid darain ikraman liman ja'altaha min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Itu terserah, imbah juhur kah dibaca, imbah asar kah, dikasak di sambayang duha kah. Nah, ini terserah. Kalau ini betentu lah, yang nomor dua ini. Nah, al-muwadzafatu, yaitu mengakali ala hadzad doa, atas ini doa, baina sunati subhi wa fardihi. Ini dibaca terkhusus imbah sambayang sunat subuh sebelum kita sambayang subuh. Ini doanya. Nah, jadi dilanggar ini nah, sama kaumnya nih. Nah, ini perlu dibaca juga ini. Nah, perlu dibaca. Nah, imbah sambayang sunat subuh, amalan nang lain, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, subhanallah wa bihamdi, subhanallah, astagfirullah, seterusnya amalan-amalan itu. Nah, tuntung itu. Nah, kasak doa ini. Maka bila membaca doa ini dikekali sesudah sambayang sunat subuh, sebelum sambayang subuh, maka orang itu tercatat kelak matinya husnul khatimah. Nah, apa doanya? Allahummaghfir li ummati sayyidina Muhammadin. Allahummarham ummata sayyidina Muhammadin. Allahummastur ummata sayyidina Muhammadin. Allahummajbur ummata sayyidina Muhammadin. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammadin. Allahummahfaz ummata sayyidina Muhammadin. Allahummarham ummata sayyidina Muhammadin rahmatan ammatan ya rabbal alamin. Allahummaghfir li ummati sayyidina Muhammadin maghfiratan ammatan ya rabbal alamin. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin farajan ajilan ya rabbal alamin. Nah, tapanjang sedikit ini. Jadi ini sabarataan mamutihakan hati bahwa kita ini semua umat Nabi Muhammad, kita berkehendak baik kepada mereka. Kadada lalu berkehendak jahat kepada mereka. Apalagi merencanakan jahat kepada umat Nabi Muhammad. Jadi bila siapakah kita cangangi, nah kita terkenang inya ni umat Nabi Muhammad. Lalu handak menjahati, kada wani kita. Kenapa? Kaina betamuan lawan pemilik umatnya kita. Kaya apa kita kaina menjawabnya? Nah, minta. Ada nang jahat di higa rumah kita, mah kita kada malawani kejahatannya karena kita memandang semata-mata inya umat Nabi Muhammad. Kaitu haja kita. Umat Nabi Muhammad orangnya. Nah, nya kada umat Nabi Muhammad, kutampiling dah. Umpama. Tapandang umat Nabi Muhammad. Bila kaya itu perhatian kita, insya Allah wafat kita husnul khatimah. Nah, wa minha, setengahnya lagi doa nang harus dikekali agar kita husnul khatimah, mulazamatu hadzad du'a wa huwa, ya Rabba kulli syai'in, wahai Tuhan setiap sesuatu. Tuhan penyakit kita, Tuhan kepakiran kita, Tuhan semua. Melihat ayam, Tuhannya Allah. Melihat sapi, Tuhannya Allah. Melihat duit, ini makhluknya Allah. Pokoknya, ya Rabba kulli syai', wahai pengatur, wahai Tuhan setiap sesuatu. Bi qudratika ala kulli syai', dengan kuasa Engkau atas setiap sesuatu. Kita melihat apapun bergerak, apapun berdiam, di dalam gerak dan diam mereka ada kudratnya Allah. Oh, gitu. Oh. Di dalam sakit, di dalam nyaman kita ada andil kudratnya Allah. Di dalam hidup dan kematian kita ada andil kudratnya Allah. Di dalam sedih, di dalam bahagia kita ada andil kudratnya Allah. Bi qudratika ala kulli syai'. Apa yang kita pinta? Ighfirli kulla syai'. Ampuni ulun setiap sesuatu apapun. Ulun kada sadar kata-kata ulun ini menyebabkan ulun murtad, ampuni. Ulun ada berbuat sesuatu yang menyebabkan perbuatan ulun ini dosa tanpa sadar, ampuni. Nang sadar ini dosa pun ampuni. Pokoknya ighfirli kulla syai', kulla syai'in. Nang kedua, wala tas'alni an kulli syai'. Jangan engkau tanyakan aku atas setiap sesuatu. Jadi kaina amun ulun menghadap pian, jangan ditatakuni lagi Tuhan ai. Karena udah tahu aja pian, apa menakuni lagi. Langsung aja ulun bah mati, kaina masuk ke kubur, hari kiamat, andak aja udah ka luang surga. Wala tas'alni an kulli syai'. Mau ini ajaib jua doanya nih. Oh, ini minggu kaina kita menghafal ini kan nah. Bilanya kada hafal push up kena. Bisa saikungannya Dani. Bisa aku lagi orangnya nang turun nih. Nah, ini nah penting banar jua ini. Masya Allah. Wala tas'alni an kulli syai'. Wala tuhasibni fi kulli syai'. Jangan engkau hisab aku pada setiap sesuatu. Oh, nah, ini doanya luar biasa nah. Kemudian wa a'tini kulla syai'. Bari ulun setiap sesuatu. Pian mambari urang itu kaitu, kaitu jua Tuhan ulun bari. Nang nyaman-nyamannya maksudnya, nang kada nang sakitnya pang nang ini maksudnya. Wa a'tini kulla syai'. Urang berumah ganal itu nah Tuhan pian bari, bari jua ulun rumah ganal. Nah, itu nah Tuhan pian bari motor inya kuya kartas, bari jua ulun nang kuya kartas. Oh. Pokoknya wa a'tini kulla syai'. Nang itu nah bininya ampat, amunnya ulun sanggup aja bari aja Tuhan ai. Nah, amunnya kada sanggup berarti kada dibari Tuhan. Pokoknya wa a'tini kulla syai'. Uma, ini ajaib lagi doanya. Maka bila mengakali doa ini, ujar Imam Nawawi, mati kita husnul khatimah dijamin oleh sidin. Masa sidin nang wali Allah Ta'ala ini kaling-kaling menjamin orang nang membaca doa ini. Hasya wa kalla. Tetapi Amun kita dasar pina kadada kapastian matinya husnul khatimah kadanya, pasti kadada kapastian jua kita membaca doa ini kada lawan membaca. Baca dah bacanya. Jadi bilanya urang ini memang tertulis kadada kapastian, pasti hawai ini nih. Maka hadir tu orangnya, nang kada hadir tu kada usah dipandir lagi. Nang hadir nih ya tu kan kita garak-garak nang membaca. Padahal maknanya luar biasa sudah. Kita baca dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ainil kaunain wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Rabba kulli syai'in bi qudratika ala kulli syai'in ighfir li kulla syai'in wa la tas'alni an kulli syai'in wa la tuhasibni fi kulli syai'in wa a'tini kulla syai'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ini dibacanya mulai lebih halus nang ini nah membaca kada kukup darau nah. Hah? Jadi kada mau kalah urang hidupnya kena. Wa a'tini kulla syai'in. Ya kan biar. Ini cocok lah ditulis bagus-bagus ini nah, fotokopi jual. Insya Allah doanya. Nah, untung ya, maka kita beijazah udah ini kitab. Berarti doa ini pun beijazah. Kemana lagi pian handak becari? Ini aja nah diamalakan. Dibaca ini, dibaca ini, nyaman hidup kada betaha. Untung nang hadir malam ini nih. Untung nang kada hadir untung jua. Untung dulu kada hadir jua. Ya Allah, ya Allah. Nah, kemudian lagi ini ada nah amalan jua. Ini kita basanad jua ini udah. Basanad jua. Faidatun. Nah, ini satu faidah. Fi qaulihi ta'ala, pada firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa jar firman Allah ini? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Akhir surah Taubat. Nah, ini ayat Al-Quran. Akhir dari surah Taubat. Laqad ja'akum. Amun datang bulan, baca aja tatap. Karena ulama berpendapat apabila niatnya wiritan, kada apa-apa. Nah, ini jadi wiritan kita. Jadi wiritan. Nah, kaya Rabbana atina itu nah. Ayat Quran jua. Tapi jadi wiritan kita menjadi doa. Kada apa-apa. Kaya Bismillahirrahmanirrahim itu nah. Ayat Al-Quran kada. Tapi jadi wiritan kita. Walau kita datang bulan handak makan, Bismillahirrahmanirrahim. Kada apa-apa. Handak minum, Bismillahirrahmanirrahim. Handak memasang baju, Bismillahirrahmanirrahim. Padahal kita datang bulan, kada apa-apa, asal niatnya wiritan. Jadi baca tarus ini kena, udah tahu ini nah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Nah, bisyaratun azimah. Ini kabar gembira yang dahsyat. Jadi Akhir surah Tabarak ini adalah kabar gembira, bisyaratun azimah, kabar gembira yang dahsyat. Jadi kita-kita ini nah mendengar ini nah dahsyat akan ini kabar gembira ini. Karena kita mendengar ini nah beritanya. Jangan pina bebarang aja pian. Jangan pina mancangai cacak pian mendengar ini. Berarti ketika pian mendengar ini, pian kada mendapatkan bisyarah nang dahsyat. Ini harus kita serius. Karena ini bisyaratun azimah. Nah, mendengarakan siaran langsung, bemandak dulu, jangan cangang ke TV. Ini karena di rumah ulun ini pun umpat belajar jua. Nah, di rumah ini menonton live jua. Nah, harus serius ini. Walaupun ini sudah dipadahakan lawan urang rumah. Bisyaratun azimah. Apa bisyaratun azimahnya? Wahya, yaitu anna man qara'aha sabahan wa masa'a. Siapa membaca pagi sore. Nah, jadi pagi dibacanya. Pagi itu termasuk udah jam 12 lewat samanit tangah malam. Itu termasuk pagi udah. Sampai kapan pagi ini ngarannya dalam ilmu falakiyah? Sampai belum juhur ajan lagi, itu pagi. Jadi kada mutlak himba sambahyang subuh waktunya ini, tetapi kita membiasakan himba sambahyang subuh. Sebelum subuh kah, pokoknya bila batamuan pagi baca. Waktu pagi tadi kapan? Imbah jam 12 tangah malam liwat samanit sampai sebelum azan juhur itu pagi. Wa masaan, dan sore hari. Kapan sore ini waktunya? Nang ngaran sore itu imbah azan juhur. Nah, azan juhur sampai jam 12 tangah malam. Itu ngarannya sore. Jadi pian imbah juhur membaca termasuk sore. Imbah asar termasuk sore. Imbah maghrib termasuk sore. Imbah isya termasuk sore. Jam 11 malam termasuk sore. Nah, lalu inya membaca pagi dan sore. Apa yang terjadi? Lam yuqtal fi yaumihi wa lailatihi. Tidak akan mati terbunuh hari itu. Jadi, kadada akan pernah mati terbunuh. Nah, ini cocok perang Ukraina ini nih. Jadi, hidupnya ini kada akan mati dalam keadaan terbunuh. Bila dibacanya pagi hari, berarti sapagian itu inya sebelum berjumpa sore, kada akan mati dalam keadaan terbunuh. Kalau inya ini membaca sore hari, tidak akan pernah mati terbunuh sampai dia berjumpa dengan pagi hari. Nah, jadi matinya orang mengamalkan ini mati dalam keadaan wajar. Mudahan Allah beri kita husnul khatimah. Faqad ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Diriwayatkan dari Nabi kita, Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ujar Nabi, "Man qara'a fi kulli yaumin al-ayatain min akhiri surati Taubah, min qaulihi ta'ala laqad ja'akum ila akhiril ayat." Ujar Nabi, "Lam yamut dzalikal yaum." Dia tidak akan mati hari itu. Jadi kita kada mau mati bila membaca ini. Oh, dibaca pagi, berarti tahu kita kada mati sampai sore. Cuma jangan anu rumah kena begugur di atas nyiur. Mantangan udah membaca ini, tapi amun kita yakin jar Nabi kada mau mati, tumbang tumbalik kita handak mati, kada mau mati. Kalau kita membaca pagi hari, laqad ja'akum ini. Nabi kada pernah berdusta. Dibaca pulang sore, kada mau mati pulang kita sampai pagi hari. Oh. Nah, kaya ulun sore tadi nah membaca ini, laqad ja'akum. Kada mati ulun sampai jam 12 siang deh, nah. Anu mati tu, Pak. Kada bemamatian ini. Baca ini, ujar Nabi ini. Wala yuqarribuhu, wala yaqirru bi ahadun bihadidin. Nah, wala yuqarribuhu ahadun bihadidin. Kada akan bisa dilukai oleh besi. Oh, taguh ini jagarnya. Jangan pang, lalu manantang, cucuk pang bar aja. Nah, itu ngarannya sumbung, disumbungnya itu nang bisa kana. Jadi besi ini kada kawa memudaratakan lawan inya. Mutur wasi kada. Biar dirapak mutur kena kada apa-apa. Oh, ini. Ini bujuran ini. Pokoknya apa aja bentuknya nang bangaran besi, pistol tuh besi nah. Besi kalau pistol tuh. Nah, kada kawa memudaratakan jua, malampam pistol tuh. Ini jar Nabi. Dirampak sapida motor, kada apa-apa. Dirampak motor, kada apa-apa. Motor tabalik, kada apa-apa. Dililit tali kakalayangan kita basapida motor, bisa tapuntal, kada apa-apa. Pokoknya kada apa-apa tarus tuh, Pak. Bilanya membaca laqad ja'akum, apalagi dibaca habis setiap sambahyang. Baca laqad ja'akum. Habis sambahyang, ada kaina di kitab sini keistimewaannya pulang itu. Itu kaina itu, ada kitabnya di sini kaina. Nah, mudahan aja pang pian pas turun kaina. Coba jangan maunting itu aja turunnya kaina. Itu kepintaran pulang pian. Ini nah dakwahakan pang pengajian ini nah. Bawai rekrut orang lain, jangan supanan. Ini mana nih bubuhan arisan sore Jumat ulun nih, kada nang datangnya kah? Atau matian nggak ada orangnya? Di sini aja nah kita bakarubutan. Karubutan laki pian kawa dibawai ini, amun yasinan laki pian kada umpatan. Bamaatar hur langsung bulik. Bassalamualaikum gin kada. Nang ini nah, ayo. Mana laki pian nih? Kada ada nih. Tampar nih jar Habib Mustafa Al Hadar. Ih. Ayo. Nah, kada akan mendekat ahadun bihadidin. Wa in qara'aha fi lailatin fakadzalik, amun dibaca malam kaya itu jua. Jadi ini fungsinya bila dibaca pagi sampai sore fungsinya. Bila dibaca sore sampai pagi fungsinya. Jadi pagi sore ini harus dibaca. Aman kita kada betaha. Aman jar Nabi ini. Nah, Dzakara hadzal hadis ba'dus shalihin. Nah, ini berkesesuaian, ada sebagian orang saleh menemukan keganjilan atas hadis Nabi ini. Jadi orang saleh ini menemukan keistimewaan hadis ini. Wa kana yastami'uhu fi maradihi. Nah, ujar sidin mariwayatakan, aku jar sidin membaca ini di dalam garingnya. Jadi jar orang sebagian orang saleh, aku pernah menyaksikan keajaiban ini ayat, dua ayat surah Taubat akhir, aku jar ba'du shalihin pernah menyaksikan ada orang nang maamalakan ini. Nah, maka diamalakannya pas sudah garing. Udah garing, inya tahu kisahnya ini. Nah, dibacanya. Wa azunnuhu kana ibna tis'ina sanatan. Dan aku jar sidin mahitung inya garing ini lalu maamalakan laqad ja'akum ini umurnya udah 90 tahun. Jadi umur 90 tahun rupanya ada nang mengisahakan, lalu inya ini tergerak dapat hidayah dan taufik Allah, lalu inya maamalakan laqad ja'akum. Umur sidin sudah 90 tahun. Wa yaqra'ul ayatain al-madhkuratain. Lalu sidin baca garing, sakalinya sigar sidin. Kada jadi mati. Maka udah baoksigen dan ungak ungak udah. Tapi sidin laqad ja'akum rasul. Dibaca sidin, sigar sidin nang umur 90 tahun ini. Sampai kapan sidin ini sigarnya? Imbah maamalakan ngini. Ila an wasalal mi'ata wa salasin. Sampai sidin beumur 130 tahun. Mau panjangnya umur. Kan bamamatian inya membaca ini tarus, napa? Sampai umur sidin 130, maka sihat ini. Sihat. Mati bini sidin, bebini pulang sidin. Masih sihat artinya. 130 tahun umurnya. Allah, sidin maamalakan mulai umur 90 tahun. Apa nang terjadi? Nah, fahina aradallahu mautahu, manakala Allah menghendaki kewafatan ini hamba Allah, inda hadzihil muddah, pas 130 tahun. رأى النبي صلى الله عليه وسلم. Sakalinya Nabi nang datang. Yaqdatan Nabi datang. Lawan inya ngini, lawan sidin ngini, nang umur 130 tahun ngini, datang Nabi sallallahu alaihi wasallam, فقال له إلى كم تهرب منا. Sampai kapan ikam, wahai umatku, lari dari kami? Aku rindu, jar Nabi, udah kita baik bakumpulan di alam arwah. Nabi nang mambawai, ya kan? Aku cinta, jar Nabi, lawan ikam dan bahkan rindu. Sampai pabila ikam ni, jar Nabi, bukah-bukah tarus kada handak mamaraki aku. Mandangar kaitu dan Rasulullah nang datang, siapa nang kada cinta? Nyaman lawan Nabi, jar sidin. Ayu, jar sidin, aku kada mambaca lagi, Rasulullah ai. Hanyar mati. Ayo, pian. Jadi amun pian baca tarus ngini nih, kada bamamatian jua kita kerja. Ayo, pian. Cuma amun nang pina anu lah, sasadangi. Jadi ini banyak hara. لقد جاء، لقد جاءكم. Jadi amun pian datang bulan, baca aja ini. Jadiakan wiritan bilanya baisukan. Nah, لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Hapal aja kalo, ini mah hapal kami kaina. Bila kada hapal push up nah. Nah, baca. Nah, anak suruh baca jua ngini. Laki nang kada tulak nih, buai suruh jua baca. Laki pian nang kada panulak nih kapan jua? Apa parakan dah lawan pangajian. Muar lawan ulun nah apakah? Nah, ini bisa tamakan hoax aku nih. Ini kada datang nih. Adalah nang maniniwahan pangajian kita. Ada ada kalu nih. Nah, لقد جاءكم. Mudahan salamatan kita berataan. Nah, kemudian باب الثنائي, kita masuk ke dalam bab nang dua-dua. Jadi kayaknya dua-dua ini nih, dua-dua, dua-dua. Nah, dua-dua kayaknya nang dibicarakan ini. Apa pembicaraan ini? Insya Allah kita akan bicarakan pada pertemuan minggu yang akan datang. والله أعلم بالصواب. Ayo kita baca sama-sama. Nah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Dicintai Nabi pian amalan ini. Nabi liwar cintanya lawan pian. Makanya bilanya maulidan kan salawat tuh isinya, pasti kada tatinggal لقد جاء، لقد جاءكم ببشارة، لقد جاءكم رسول، man bibisyarah jua di Maulid Al-Habsyi tuh. Baca tarus julak kaya ngini, لقد جاءكم, ma jar Nabi, pada handak mati ngini udah kada jadi pulang. Nah, mudahan kita sampai Nabi nang maambili kena. Ujar Nabi, sadang udah luhai, sadang udah tuhai, bagabung lawan aku gin. Kada kawa ditunggui lagi jua dunia ini. Macam-macam zaman fitnah udah, bagaganalan bulang jua dah ini gurunya. Baik lawan aku gin dah, jar Nabi. Mudahan. Ajin ini di sini ini nang katuju lomba bulang, nyaman lomba bulang ini nah di sini nah. Kalau pian ini hambar banyak kada babulang, nyaman ulun babulang ini nah. Ulun pasang tanggui itu loh, hanyar ulun lilitakan ini surban. Mudahan kita salamatan berataan. Mudahan kita nang ada hadir ini ditetapkan Allah husnul khatimah dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah ma'al lutuf wal afiyah. Sekali lagi ulun sampaiakan, baca tarus لقد جاءكم ini nah. Baca tarus. Kada bamamatian kerja kita. Ulun baca ini tarus. Nah, masalah mati itu tetap mati kita. Nang poinnya ini nah, amalan ini dicintai Rasulullah. Amalan ini dirindukan oleh Rasulullah. Amun kita nih rindu lawan Nabi, wajar kita sebagai umat. Ini nang luar biasa ini, Nabi merindukan kita. Liwat apa? Di antaranya kita maamalakan لقد جاءكم. Apalagi dibaca saban kali habis sambahyang. Amun datang bulan, baca jua tatap pagi sore. Dijadiakan ini wiritan. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, amalan-amalan ini berataan ajas hukum.